Ano sa kancang nasan tako? Acho lang bias Stella. Rami pasanyo lubuak basuh ang kabalay na pandakian nari nan sahadang puku aduo hari nan sahadang puku aduo dan karako kanala untuk ngalah babahari bajunjungan niai mama hanje batu juo niai mama hanje batu juo angku kapalo mandi angin maracaku dola kagalanggang dan bahasa ngailah dia budingin ange barasolai kata panggang ange barasolai kata panggang rami pasanyo lubuak basuh ang kabalay na pandakian nari nan sahadang puku aduo hari nan sahadang puku aduo dan karako kanala untuk ngalah babahari bajunjungan niai mama hanje batu juo niai mama hanje batu juo angku kapalo mandi angin maracaku dola kagalanggang nan bahasa ngailah dia budingin ange barasolai kata panggang ange barasolai kata panggang rami pasanyo lubuak basuh ang kabalay na pandakian nari nan sahadang puku aduo hari nan sahadang puku aduo dan karako kanala untuk ngalah babahari bajunjungan niai mama hanje batu juo niai mama hanje batu juo angku kapalo mandi angin maracaku dola kagalanggang dan bahasa ngailah dia budingin ange barasolai kata panggang ange barasolai kata panggang lah tadi kan Hah? bunyi tadi kan Bunyi ya? Sedih-sedih mas bro. Rami